Bien le temps d'être libre. 24-02. Dimanche soir minuit. FAS. 16. Revue blanche. Papier, carte, bout de nappe. Carton déchiré serré dans la main, gardé au sac ou plié en poche. Adresse vérifiée. 6. Rue d'Arcueil, 14e, Paris. 24 février 1985. À partir de 20h, 22h, peut-être 21h, pas lisible l'invite. La Revue blanche. Clin d'œil à l'aventure littéraire artistique anarchiste qui, un siècle plus tôt, offrit gîte et pages aux écrivains, poètes et artistes. Pas de Verlaine, Nietzsche, Proust, Jarry, Apollinaire, ni de Toulouse-Lautrec, Bonnard, Vuillard ou Debussy dans ce squat. Mais une clique d'inconnus qui feront leur marque. Un jour, qui sait. Avec l'automne. 20h45, qui a le plan? C'est où? Il s'accoste. Tribu de la nouvelle ère, glorieux, en son. Ça se passe là, aujourd'hui, maintenant, pour toujours, après tout, avant tout, avec eux. Bien avant le déluge, au présent éternel. Dans un ancien dépôt de bombes, avec clochards, ferrailleurs, vagabonds déchus, insoumis de la bohème du moment, réunis ici. Pas lisible, à qui ne connaît Tagre blanchi, discret. Ils se rejoignent par petits groupes gonflant le flux contenu. Jeunesse pseudo-révoltée. La posture autosuffisante, ils fixent désabusés le reflet, le modèle, la copie, en fac-similé, prêt pour le papier glacé. Entends? La fille a son lit dans la nuit. Seconde de pause. Cliché. Regard d'amande noire, chardonnay oisif, gel tinasse, ruban quatrinciel, jupe blouson dédain. Tourne-jambe haute portée, imprime fleurette, à la houppette légère, l'ourlet nu, tes lèvres sombres, l'entame cuisse, du vent sourcil aux bonnes fesses, d'amande, d'arcane, noisette lointaine, dégaine à jarretière, et le laisse sourire. Allure de liberté, chacune la sienne, naturelle, bricolée, primitive, sophistiquée, rafistolée. Fripe militaire, dépôt d'invendus, seconde main, occasion du siècle, extraite des combles de la guerre. Entre sulfureuses révolutions, mutines et combats arrêtés, les luttes intérieures scellent la énième rébellion sous le pacte du noble sage. La marche héroïque d'un nouvel âge s'abandonne à l'action indéterminée sous le manteau princier, le pardessus redingote Gestapo, la veste casquette Mao, le treillis brodequin soldatesque entre vareuses valseuses et costumes officieux, la troupe sous son drapeau uniforme traîne sa horde grimée par une avorteuse en retraite. Blanchie. Par tous ces enfants qui se bousculent sans pardon, la mine bouffie dans l'air raréfié. Une fille, en son ligotage corsé saignant sa chair, se retourne. L'œil noir de la matrone juvénile, réformée au forceps, la bouche poire brûlée, large et rouge, éjecte l'insulte. Ok, no problème. Le gars se résorbe. Silence dans les rangs. On épie le suivi, la progression, l'excitation. Rien. Colère éradiquée. Net. Statu quo. Fin de séquence. Dans la nuit,
La trouée blêmissante de la colonne pénitente étale son tout Paris et ses fantômes bannis, sous la danse macabre d'une neige, invitée sans honneur, elle et ses reconnaissances blanches, piétinées par l'aveugle assemblée sans sa permission. Insensible et libre, l'armée nage vers son mausolée, allongeant de ses colonies fébriles l'unique sentier lentement aspiré à l'orée d'une porte frontière, cette cavité, aux monstres postés, pierre, fer, béton, au miroir impoli. Dans son ombre, le dragon, 1000 têtes, 1000 pattes, sinue, affole, affriole de ses yeux hargneux, l'ouverture, hérissant de pics ses coiffes ancestrales, butinant de la crête à la noire forteresse muette, au tambourin du seuil préhistoire, l'affront d'un autre monde, sans merci ni retour. Mort étendard. Une photo. Pas souris. Front triste. Bas. Le cliché. Crâne rasé ancré, sur moto, fille tatouée, décolletée, buste cuir, gars en taille cou, sur look 60s, coupé de l'âme, mèche filoche, coq Elvis, chignon bibi, jean unisexe. Clown plein camp. Le sanctuaire. 21h15. Des jeunes filles entre les premières, blancheur proprette, repassée par maman. Tissu, drap, torchon, serviette, tout un triste sourd frileux sous protection chauffante. Leurs jambes glissent, ciseaux graciles, et quittent l'obscurité obscène. Ici, des jupes courtes, corolle vinyle, avec jupons sur collant blanc et bottines lacées, entraînent une flottée de lolita de doublage. Là, des petits rats, museaux nacrés, tortillent de la quille maigre sous un stretch gris perle et laissent, cheville en vrille, dans la cour à chaque détour, un zigzag de longues queues brunes luisantes. Leurs griffes, aussi lisibles sur la neige stoïque, traînant élastique vers l'intérieur, un filet de boue grise. Et la terre imperturbable offre encore un support de salut d'Avocenne, en dénudant ses squames et ses bronzes sur un pavé d'écailles, chaque dos rond rusé, rutile sous l'unique réverbère face à la bâtisse, rouillée, écorchée, disloquée, toute de nerfs et de verre tordus, brillante d'humidité, hérissant ses antennes d'extraterrestres géants, sur la base de cette étrange carapace coléoptère, parsemant, bombé, son banc de moules coq. Chaque parapluie, sombre et vidé, échafaude ainsi le dôme d'une chimère en mouvement, rampant et renouvelant de ses mailles, l'armure et le bouclier ciré. Tout un régiment, dynamitant son propre champ de bataille, avance tortueusement dans la pagaille domptée. Défilé dérapant entre sauts et danses, portant l'assaut pesant de ses cuissardes et de ses bottes talonnées, raclant le fer dans le contrepoint rythmé, rate, gluant des semelles caoutchouc. Il était une Foi. En l'histoire. Qui aurait exhumé et dévalisé d'urgence une chambre tapageuse. Toute l'adolescence. Criant ici au crime, sa vengeance inexpliquée. Elle aurait retourné du méandre désordre, les restes cachés d'un songe rembourré, à l'étang de son étreinte lasse de fillette, le projecteur criard de l'écolière étudiante épolie.
Elle aurait débobiné les séquences d'antan, éventrant à coups de nœuds rubans de ses ongles nacres primés un oreiller de coton pleure à ses fils de camp, pelotonnés et abandonnés, déjà si mauvais princes de la queue militaire. Château ensommeillé. Du temps, le vaporeux nuage, un message voluptueux, cachant ses fumées d'air devant la mêlée, gravissant l'escalier béant de la menace festive, et qui, de chaque exhalaison et avance interdite, quêterait sa funèbre empoisonneuse, la dite mortelle, et l'irait disparaître, électrique, souveraine, dans un ronronnement intimiste d'ange, dit le maudit, rugissant de sa nuit de cigare moto, d'un dernier haut de désolation. Loin, ailleurs, dans la bouche reprise à la merveille jouissance, quand arrive l'accident, de Bornin, éjaculé au fracas des tôles rutilantes. Entre l'essence cinglée de la chose sainte, l'étreinte à perdre le souffle, au flirt vertige. Grand théâtre. 22h02. Dehors, tous n'entreront pas. Les portes fermeront à minuit. L'homme n'avalera pas le coup d'une lampée. Le sacrifice durera. Enfin, la pantomime prendra possession des corps. La lente et savoureuse descente commence. Numéro 1. Composer avec sa personnalité. 2. Glisser dans l'hypnose. 3. Démarrer la métamorphose. 4. Entrer dans le personnage. 5. Inventer son histoire. 6. Plonger vers l'inconnu. 7. Dégringoler par étapes. 8. Passer les obstacles. 9. Atteindre le palier de dépersonnalisation. 10. Attaquer la phase intermédiaire. 11. Se défoncer au maximum. 12. Frôler l'inconscience. 13. Remonter par cran. 14. Revenir casser, défoncer. 15. Se rétablir un minimum. 16. Endosser l'ancienne peau. 17. Se reconstituer. 18. Survivre jusqu'à prochaine mue. C'est parti pour une seconde vie. Avec ses défis, ses bravades, ses amours, ses combats. Adjugés. Chacun son masque. Personnage principal. Programme. Festival Art-Cloche. Exposition. 22h. Expo éphémère, la Revue Blanche. Vernissage rez-de-chaussée. Expo permanente, atelier d'artistes rez-de-chaussée, dont Anne van der Linden, Jacques Cadéo. Grande expo permanente, Pierre et Audi Saban, 2e étage. Performance. Minuit collectif AC Co, installation action, buffet blanc, 1er étage. 2 heures. RUS activation. Mamie hostage, 1er étage. 2h20. Ea Sola. Déambulation danse buto, dancing, 1er étage rez-de-chaussée. 3 heures. Neriadeg, action, file 27. Musique, 3h30. Nova Clinique, concert action, pop, punk, art, 2e étage. 4h30. Zigzag, avec Mowgli Specs, White Clubbing. Jérôme Ménager, action, corps blanc. SP38, 2e étage. Vidéo reportage, René Licata. 2h58, tract lancé, distribué, posé dans les coins. Les groupes se relaient, suite et poursuite. La partie est décalée, avec 30 minutes de retard. Suivant. Son corps nu, blanc de farine, grelotte, se dégage imperceptiblement du mur, en place, déplace, projette sa lente apparition grignote animale,
au sol électrique, viscéral se convulse, se balance, se bascule, enracine, s'ouvre-saute, en marche minime, le toupet au fil cheveux, bloc féminin et sénile, la barre, l'obstacle passe, dépasse, au pied chute, impact, vivante, le sang frappe au coccyx, l'os nerf amovible, butique, mécanique, à la rampe, creuse, concave, la coque d'un exode exotique, étend, allonge, fluet, savorde plainte, use au bastion de l'escalier aveugle, des portes dérange son ombre de silence, contrefaite, ailleurs, sans gêne, se traîne, virale, la fièvre qui oscille mal de dos, se campe au dortoir, l'agite belle à l'atelier, atterrit, s'arrête, néant de femmes, leur blanc, émeut, un sein, fesse, à ras de lien, au trou, souffrance d'un jour, malade, le territoire, longtemps, de guerre brûlée, meurtrie, à l'aide dit quelque part. En péril. Exclue, elle entraîne boule neige et crasse poussière, cailloux, papier, cendres, mégots, bouteilles, crachats, agrafes, boutons, balai du haillon, la cloche bijou, relève le débris jeté, lâché, accroche et tombe, inutile bombe, exposée, explosée, au cou fourré du sac débarras, à la poubelle de l'effroi, détourne les yeux de la fille artiste. Il ignore. Indifférent. Ange. Il a dû se passer quelque chose. Une intervention extraterrestre par l'actualité aux toilettes. Un truc orchestré par un envoyé interplanétaire avec télescopage à autant. Fêlure de l'espace. Un passage en douceur pour les survivants d'un naufrage organisé, généralisé. La préparation d'une traversée hors norme, secrète. Ses yeux ne la trompent pas. Ils sont tous dans un sale état, à deux doigts de l'apocalypse générationnelle. Totalement connectés. Des goulinants de sueur, le regard injecté, la pupille dilatée, un liquide balai sans voir une mémoire hagarde et silencieuse. Il se balance en cœur, évaporé de la dernière nature précaution, démasqué à sauve qui veut, dans ce brouillard de lumière. Filet. Il paraît que la neige persiste. Ah oui, dehors. La Nice, qui parle là? Elle, arrête ton drame. Il chevauche ta fusée stellaire sonique. Dégage d'abord ces chats écrasés miaulants à ta sono. C'est fini l'accident de parcours. Fonce, éclate-toi. Grève-toi à ce tempo dissonant. Chante au micro. À tout charme. La vie, regarde. Ton âme heureuse enjambe les cadavres de cette porche. Oublie les jeunes terriens des accusés. Oui, tu défies la foule des agglutinés. Voilà, tu quittes le sas de la 27e dimension. Tu poursuis et traverses les échauffés de la 5e heure. Danger. Presque arrivé à l'entrée de l'issue. Sur l'envers du trajet. À la boucle du trou noir. Défiant le vide, vite referme la glissière de sécurité sur le tube de ce désastre, passé et à venir. Écoute l'astre brûlant, palpitant à ta poitrine. Reviens-nous, hors du monde et de plein de front ou de côté. Ouvre les yeux, la voie s'éclaire. Vite, extirpe-toi de cette tempête, la solution n'est pas
abandonne ta tourmente. Quelque part, attend le jour, rayonnant. Carte du temps, patience dans la biture, torture, mixture, putain de commandeur, en copine, cousine, star ou clochard. Sous le capteur, bientôt une ondulation positive. La possibilité de réparation en surface, en phase avec la case désert, à point desservi, sevrant, sous douteuse enfer. Dénommée réalité d'un pseudo. Ciao, ciao! Signe de la main en triplé, double ego. Lancé à la tête, certifié d'origine incontrôlée, dépassant. Les gens sans dommage, frais à la houle de son âme. Jeune. Elle est, sera, cessera de tirer sur la mascotte, d'attraper le loto, de décrocher le zozo perdant. Elle sait, saura où, comment mettre un pied devant, vers cet autre, bien trop loin ces derniers temps. A-t-elle pris un truc illicite, une poudre d'escampette au buffet, au-delà de ses capacités, constitutionnellement fatiguée, dans ce bain venimeux, trop déprimée? Quel est ce mal au cœur symptomatique? Est-elle enceinte? Pitié, amoureuse? Non. Gavée d'erreurs? Oui. Ballottée d'inconstance, certes. Qui voir, qui croire, quoi espérer, que faire? Où est le panneau indicateur de l'histoire? Aucun don d'anticipation pour ce coup-là? Au jour le jour, jusqu'à la dernière minute, selon les perspectives et les propositions. Trop sollicitée? Assez! La beauté, peut-elle tout? Non, pire, elle veut tout. Ça qui cloche, même en moche, résume bien le bazar. De cette excessivité enthousiaste d'avoir, de faire, d'être, tout à la fois, pour goûter ou accumuler l'expérience. Peut-être arrêtera-t-elle enfin de bouger pour rien. Pour rien. Épileptique. Noir. J'évolue en zone mitigée, dans un grouillement nébuléeux, point noir, point blanc, gris sautillant, pirouetteuse aquatique, éveillée à l'étuve compresse, roule le tambour, j'écarquille, la paupière dessèche, je scie stérile, j'asphyxie, à la cornée irise, se frictionne l'aveuglante générosité du vide. Je cherche l'image introuvable, la tâche humaine. Je tue, on se connaît? Tâtonne sous le vent ventilo, du circuit en marche, mini-tornade d'étoiles mortes qui gravitent au corps, déplace, abandonne la station spatiale, mendie sa sortie. Quelle heure fait jour? Je risque, je bouge, je ne vois, ne sais qui est qui, part, qui reste, même navette baignée d'obscurité. Sans retour, ça crève de galaxies, déflagration d'atmosphère. Pas de panique, s'il vous plaît. Le brassard isolé, quasi lynché, appuie. S'ensuit un grand moment d'adhésion anonyme, lorsque le mystère doit être percé, temps de guerre, causer donc, exprimer, comprendre, retrouver l'audition, la parole. Batailler de sa propre voix contre la clameur d'une manif, la contestation désorganisée sous son même motif, rouspétance. Bien entendu, où est ce monsieur de la logistique? On grossit, on barbarise dans l'univers sombre. En voix off, on veut des accords, des guitares, de la distraction encore, ou alors à qui s'épousera dans le tas. La même déveine affole un brouhaha de rire, cris, coups de gueule, guili-guili,
tralala des inattentions émoustillées, au tripota, clapota, vengeur, pleureur, du sot massotte, ficelant au poivreau, poivrotte, son violeur, attaqueur, glandeur, tripatouilleur, dans le noir persifleur, en bas. Étage. Il est parti où l'inventaire?